Bismillahirrahmanirrahim. Adab duduk bersama. Lagi adab duduk bersama. Judulnya adab duduk bersama. Lagi kita nyoduknya. Yang adab. Kalau kita selidiki agama Islam lebih mendalam, niscaya kita akan dapati suatu kenyataan bahawa dalam agama Islam itu dibicarakan segala macam adab kesopanan. Ruhbah duduk bersama, nyona adab. Sampai kepada perkara yang dianggap kecil. Nyomandum na cata caraji. Mungkin juga orang menganggap soal duduk bersama dalam majlis adalah perkara biasa, bisa mengatur sendiri. Ternyata punya ketentuan rule. Soal duduk bersama dalam majlis adalah perkara biasa, tetapi di sini pun agama Islam memberikan petunjuknya cara bagaimana beradab di dalamnya. Adab kesopanan dalam perkara ini dasarnya ialah perasaan. Benar perasaan. Iman perasaan. Dan keadaannya pun berlainan menurut perlainan orang. Jadi menurut orang, menurut lain dalam perasaan. Yang di bawah dia derajatnya, atau orang yang di atasnya, atau orang yang sederajat dengan dia. Bantadu, nyo kan menyaino mungkin jelah lebih-lebih kurang. Tetapi tiga-tiga katanya nata dua hotel mulut, dia tahu mulut di kampung. Kan? Atau nata dua di masjid, nak rapat-rapat. Tahdiri katanya, kebetulan uruci katanya hai kerja, nyo surah uragam. Surah urinang menantin nang ibu-ibu kampung ini. Orang Dayak merupakan cerminnya orang kampung. Cermin na yo. Tunggu mandum yang je yang bubut. Dan jak kena kajik cermin. Waktu nuwa kampung itu nilu higo cermin. Menantin inang cermin. Cermin bagi orang awam. Mana cermin buat katanya akan ditiru oleh orang awam. Orang awam. Jadi ini tengok le kuragam. Mana pega agam maju. Walaupun bab ini saya namakan adab duduk bersama. Tetapi perkara ini sebetulnya meliputi segala macam urusan duduk. Yang mandum-mandum menyangkut dengan urusan duduk. Masalah dua. Walaupun bab ini saya namakan adab duduk bersama. Tetapi perkara ini sebetulnya meliputi segala macam urusan duduk. Duduk. Bahasa Indonesia duduk. Bahasa Aceh dua. Mengurangi huruf. Menyelain lam baris, lain lam arti dua. Dua, lain lam. D, lain lam. Da, do, yang lain nanti ji. Menyedok urang kli air anjing pi huli. Kadok bakli.
yang bahasa Aceh. Di segala tempat duduk, juga termasuk di dalamnya cara duduk bergaul, mencari orang yang sekedudukan. Bagaimana cara kita duduk? Duduk di dalam majlis, duduk pengajian bagi murid, tidak boleh mendirikan paha satu. Duduk satu paha didirikan, itu tidak ada adab. Kena baca pedang sebelah nah. Pedang kaki tidak boleh, tidak ada adab. Harus duduk sopan lagi. Dan juga duduk di dalam kelas, tidak boleh membelakangi guru. Dengar betul? Kalau kita ingin berakhlak yang baik dengan guru, ingin mendapatkan ilmu agama yang berkah, dan duduk tidak boleh bercanda di depan guru. Sedang guru memberikan pelajaran, guru-guru memberikan pelajaran, kita bercanda, itu tidak boleh. Cukeh ngen, garu kurap ngen, tidak boleh. Lempar kertas. Bila ada di samping kita yang tertidur sambil belajar, tidak tabut, nyata cukeh dengan cara sopan, tak pegel. Bagaimana? Betul. Baik, dengan bersuara yang besar, kita akhirnya yang membuat keributan. Mana pegel-pegelan kagabu. Ngadap sih. Jadi guru kitanya pada saat itu akan mengeh ke kitanya. Maka pada saat itu untuk mendapat ilmu keberkahan dari guru itu sudah berkurang. Ya. Nyo talong pegahnya untuk nangongoy samping lagi yang dipeh baju-baju. Ya kamar ratib, okey. Ya, tapi baik kabu juga siap. Duduk bersama yang dalam ilmu adab kesopanan dinamakan adab mujalasah, yaitu adab duduk. Bagaimana adab masuk ke dalam suatu majlis? Bagaimana adab di jalan yang dilalui orang dan lain-lainnya? Nanti akan disampaikan. Nanti nyo luna adab drone di nuwo kampung kamu adab je, sopan. Namai. Belajar untuk diamalkan. Karena menyerta belajar hana amalkan seperti kayu yang tidak berbuah, daunnya rindang tapi tidak berbuah. Kalau mengamalkan tidak punya ilmu, seperti ada buahnya tapi tidak ada batangnya, itu mustahil. Mengharap kepada buah tapi batangnya tidak ada. Ya. Adab dalam majlis itu yaitu orang tidak boleh menyerobot ke muka. Jadi merupah-rupah dulu. Dibantit, di mana ada yang kosong, disitulah kita duduk. Juga tidak boleh kita duduk di tempat yang selalu digeser sama orang lain. Karena tabiatnya kurang bagus. Contoh, pada saat kita datang duluan, duduk di depan pintu. Orang lain duduk di sampingnya, kembali katanya, geser baju kudika, cek geser. Kemudian datang yang lain lagi, geser baju tu, kadua-dua geser lom. Jaklom, geser. Jadi igonya, na 20 orang tu, 20 geser. Yang ke-20 sah, geser ke-20 sah, kah bekah ya. Mempelu ya cereng.
maka duduklah di tempat yang di mana orang tidak menggeser kita. Beraman. Nak ada tamu ngaju ni pada UGT ko. Bila punya UGT anu dengan tem tidur kan nak pat duduk di UGT tanya. Tanya je tempat silakan. Dia kedih duduk je. Kedih. Bagi UGT tanya. Biasa orang kampung. Duduk je nang UGT je duduk. Hang mudah kedih. Karena dengan ide opi tak duduk pada tempat baik-baik UGT lagi. Dia duduk kat pintu, UGT jak duduk je upah aman. Tak duduk tahu tempat, anak tak UGT aman. Anak tak tapi ada UGT go. Dadung ke telung mata terpin. Blut. Jangan ia duduk dalam keadaan kotor badannya dan pakaiannya. Yang kejap dalam majlis, maka kenapa kita ke Jumaat itu sunat mandi. Sunat bersugi, menggosok gigi. Sunat menggunakan minyak wangi kecuali dalam keadaan berpuasa. Dia mesti tengok dia dah puasanya anak payah anak sunat berminyak wangi. Karena makruh, tak ada pahala puasa. Cuma mana begli? Karena bila dalam majlis ada pertemuan orang-orang banyak, bila baunya kurang sedap, maka akan mengganggu kenyamanan saudara-saudara yang ada di samping kita. Maka kenapa makruh makan buah-buahan yang berbau tidak sedap? Umpamanya makan jengkol. Termasuk urang pajih bodrin agak terganggu sih. Orang makan durian agak terganggu karena posisi durian beralkohol. Beralkohol. Iji paling tidak dengan pajih duriannya menggerak. Nah, berarti kita gerak lah orang dengan haduk. Gerak. Karena alkohol. Jadi geraknya bau buah durian tidak lagi berbau asli. Menyebe asli, dah cumbe. Karena bau durian sudah bercampur dengan kantong tai. Ya kan? Nyanyi perhati. Padahal tak cumbe je lewat gerak. Coba bayangkan bila keluar angin lewat jalur belakang. Lebih menyampu lah kan? Nyan beji sedap-sedap mangan. Nyan ke magaji agak terganggu sih. Cuma karena musim bodrin, urang baju-baju bodrin mesti sama ada baju bodrin mendum mesti gaya dayahnya. Gerap mana pun mendum. Tagonya gerap, kai gerap tagonya tak gerap tagonya. Tidak ada masalah. Cuman yang maksudnya kita tetap menjaga kenyamanan. Kenyamanan urang yang naik samping naik. Manan. Maka ji sunat jak Jumaat benar berminyak wangi. Karena danyo berada dalam jamaah. Mengenai nyaman. Yang ke perat dalam kena dan pakaian lebih-lebih yang berbau busuk. Busuk. Jangan berkahak atau berriak dengan cara yang menjijikkan perasaan orang. Betul raya. Juga jangan berludah seperti itu. Ludah. Jangan sengaja ia menyempitkan tempat duduk orang lain. Lanjut. Jangan ia banyak omong. Banyak sekali berbicara.
Pegah haba luar nanggro tikat ego ngentalo tima. Nyamun. Ayamun udun tuha ke pegah. Mia pepatah pegah haba luar nanggro Amerika Serikat. Wate tikat ego kangen talo tima. Lebih-lebih omongan yang hampa dan tidak ada manfaatnya. Hampa tidak ada manfaatnya. Dan lain-lain lagi. Lelom. Biasa je menyaurung le pegah haba, nyodit yang betul. Banyak berbicara, tidak semuanya benar. Tapi pasti ada yang dusta. Yang mana semuanya itu untuk ketenteraman majlis dan ketenangan orang-orang yang ada dalam majlis. Persoalan ini walaupun tempatnya kecil dan perkara biasa, tetapi agama Islam telah memberi tuntunan luas. Diterangkannya dalam Al-Quran dan hadis Nabi SAW. Berhubung dengan itu, maka dalam bab ini saya akan bagi kepada dua bahagian besar. Pertama, adab duduk bersama menurut Quran. Menurut Al-Quran, kiban duduk bersama. Kedua, adab duduk bersama menurut hadis. Kita duduk lagi yang boleh. Apalagi majlis ilmu. Majlis ilmu penting karena duduk lagi nyo adalah seperti kita duduk di dalam kebun syurga. Walaupun kalian duduk atas keramik, tapi orang kan duduk di atas kebun syurga. Walaupun suum macut dalam bilik, nyan adalah dalam kamar syurga. Ya. Nah, lun dengar tiro Syekh sampaikan dakwah. Tapi kejadian di Syria betul lun. Tapi dengan bahasa Arab, tapi natek ji. Natek. Cuma anak lung perhatikan natek tadi. Jadi nak kisah. Coba didengar ada sebuah kisah motivasi bagi penuntut ilmu. Walaupun kisah ini pernah didengar, nak dengar mungkin di kampung, nak buka-buka api, yang memang yang ceramah. Ceramah memang dari media yang nunggulan natek ni, tapi ke bahasa Arab. Natek ke baca. Jadi kejadiannya tidak terlalu lama. Kan atra yang katrib than. Tetapi kejadian maksudnya kan kisah-kisah yang mendatang. Jadi ada seorang penggali kubur. Tugasnya memang setiap ada yang meninggal, dia menggali kubur. Sudah lama, puluhan tahun. Cuma pada tahun, wallahu alam. Ini nak pun lantai. Malung pegahnya hanya ubi tingkat macam. Dia sudah menggali kuburan puluhan tahun. Jadi pada suatu hari, datang seorang ibu-ibu mengatakan kepada penggali kubur, mohon digali kubur untuk anak saya. Setelah kubur itu digali, Khalid menggali kubur. Kemudian dibawalah jenazah yang akan dikebumikan. Kebetulan pada hari itu yang menurunkan jenazah yang menggali kubur. Dan dibawanya
Jenazah ji hanalu rumah biasa untuk balik roh mi. Karena anak yang meninggal. Serta roh ni yang meninggal. Anak wubud. Kemudian yang menurunkan jenazah ini melihat di dalam kubur bukan lagi nampaknya kubur, tapi telah melihat taman yang indah, cukup indah. Akhirnya dia pingsan, tidak pernah melihat yang seindah itu. Kemudian tiba-tiba, tapi tidak lama pitamnya. Kemudian setelah dikuburkan, dia menceritakan kepada orang lain. Sebenarnya anak ini siapa? Sudah lama saya menanam ataupun menurunkan orang-orang yang meninggal menggali kubur, tidak pernah melihat kebun seindah ini. Ini kehirun. Dipegah legom. Mungkin karena mumang. Tidak lama berselang, datang lagi. Cuma lama aja pintu kat dua long peritun dan natitun na Allah malam. Nah, ini nama Nabi macam. Nabi hitek di hitek nama saya. Datang lagi perempuan yang sama menyuruh menggali kubur lagi. Gekuh lah. Tiba-tiba setelah itu dibawa lagi jenazah. Jenazah Haji Mei. Juga dibawa dengan orang yang tidak semeriah seperti yang dibayangkan. Kemudian nyata lagi melihat kebun. Ini Nabi memang indah sekali kebun surga. Indah sekali, tidak pernah ada kebun yang ada di dunia. Kemudian dikebumikan lagi. Gepegah, lun kadwaga lun kalan. Orang lain masih tidak percaya. Akhirnya dia mendatangkan perempuan yang memesan kubur digali. Tanya, Bu, anak-anak yang dikuburkan itu siapa? Itu anak saya. Anak yang pertama itu adiknya. Dia di pesantren, di Dayah, menuntut ilmu. Mungkin dalam bahasa Arab kan, menuntut ilmu di sebuah tempat. Menuntut ilmu agama. Sedang menuntut ilmu agama, meninggal. Yang lagi tu, dia mesti buat minta ilmu ini, kamu meninggal ini. Yang benar nak fikir lagi Dayah tergit nak tiru meninggal. Dengan menuntut ilmu orang putung. Yang kebun surga, tak alam Dayah. Kalau seandainya hidup penuntut ilmu, sa'idan, menjadi orang yang bahagia. Seandainya para penuntut ilmu, dalam menuntut ilmu, dia diberikan panjang umur oleh Allah, dia akan menjadi orang yang bahagia. Dengan mengamalkan ilmu agamanya. Jika sedang menuntut, dia meninggal, dia akan mati syahid. Akan mendapatkan pahala syahid. Diceritakan li uri nang munau. Anak saya sedang menuntut ilmu, dia meninggal. Anak ayah ini, anak yatim. Meninggal. Dia pegah wajar. Saya melihat langsung dengan mata saya bahawa kubur anak ibu berubah menjadi kebun surga. Jadi tanya belum, anak yang kedua itu abangnya, tapi dia tidak menuntut. Jadi bagaimana? Dia juga saya lihat bahawa kuburnya berubah menjadi kebun surga. Jawab, memang dia tidak menuntut. Tapi ada pekerjaan sehari-hari yang dia lakukan, hasil daripada pekerjaannya, dia kirimkan tu adiknya supaya bisa belajar di Dayah. Supaya nyaman belajar di Dayah. Kirim ke adik. Abang kirim ke adik, peng. Ipegah ba adik. Baik awo. Baik awo. Dia lu kirim, peng. Tapi setelah adiknya meninggal, dia pun akhirnya meninggal. Kun pengali kubur, luar biasa, subhanallah.
anak-anak ibu semuanya anak-anak ibu semuanya berada di dalam kebun surga. Maka ji doa tanya kan, dia meninggal kena doa, Allahumma ja'al qabrahu raudhatan miriyadil jannah. Jadikanlah kubur orang yang meninggal ini satu kebun daripada kebun surga. Ternyata memang urung-urung buat dipegat Allah. Maka dalam hadis, siapa saja berjalan pada majlis ilmu, majlis zikir, maka dia sedang berjalan kepada kebun surga. Cuman dalam kebun surga dalam dunia, hanya nyaman lagi surga di akhirat. Maksudnya dalam daya kan hanya nyaman. Maka ji urang-urang yang katuh dalam daya, gitu, mu pikiran untuk wow. Iladum dan rencana ajak sekolah. Nya rencana nak tamang dalam neraka. Karena li dalam daya, itah li iblis untuk wow ajak sekolah. Yang kau nak tamang dalam neraka. Kaya buih nak ajak sekolah, nyan menyehanjut di ilmu agama, gebiarkan lagi kenana dia ajak sekolah, dia cabut babut, haram hukum dia. Karena hanjut wardu'in. Cuma mereka haitim jabut dia ke bawah tak, ajak kuliah pergi baik. Habis pengyah tu dah tanah hubung dah ajak kuliah. Dah. Tamat SMP, SMA, ajak kuliah S1, S2, S3. Doktor. Wing becak. Kepu. Kan yang masuk je keput aja apa habis penguncik tu. Kena pegah baru encik dah ni no. Ni ajak kuliah ni. SMA ajak kuliahnya ini tu hana janji tu pi. Tidak ada perjanjian, hana janjian tu, hana janji kerja. Kerja buat bangai tu. Kena buat aju. Kata kamalim ni ajak kuliah mentang. Pulam daya hari ini, nyo lu sering lu pegah ni babak rubah Jumaat. Rubah roya barame urun dengang. Daya hari ini tidak sama lagi dengan daya zaman dulu. Hari ini daya manajemen. Ulunyo ni abadnyo gedo ni han ketinggalan. Apalagi tentang ilmu agama, tentang ilmu dunia tidak mesti kita dapatkan di sekolah hari ini. Malahan di sekolah ulunyo di anak-anak ni dia pakai api. Kepada jaya sekolah. Jamun kamu ke mana? Purno di guru ini kenapa ya hujan ni pakai api aju nak uji informasi ke dak kena. Yang menang tabla mentang apa jaya sekolah. Nah, ulunyo. Tapi ilmu agama bendepui do ni hanjit tak pakai api. Tak boleh. Ada you blow api. Ni ujian pakai api mentang. Hanjit ilmu agama payah beun. Hana aplikasi. Aplikasi bajuri ti muka amnya jeun hana beun. Aplikasi Ianatut Talibin ti muka amnya jeun. Tapi partikular buka aju jeun. Jangan ragu. La takhaf wa la tahzan. Jangan takut dan jangan gundah. Menyalih ni buat 6 tahun. Tapi betul-betul. Harus betul-betul yakin. 3 tahun dapat jatah SMP. 3 tahun dapat jatah SMA. Ni buat julum. Seandainya ITB jatah dia anak kuliah. Tapi payah bakti dah. Bakti daya bujuk gurih. Karena sistem daya. Bila dia nak buat hanya tim bakti, ilmu kurang berkah. Karena tidak membantu, tidak membalas budi. Makanya lu baru mufhum mereka. Lu nak mufhum. Pakan gurih-gurih raya boleh getam. Kata kamu lagi idin. Lu ni buat lepantan halu minah-minah. Karena na ngelong tela kaidin hang bila abu. Jadi lu daripada perasaan, daripada mudih-mudih, menomudih, kakak hanu minah-minah hal jauh lain. Bahanan je betul. Rupanya kita sudah belajar pamaji mengtun yang gaji tembur, yang gaji bola. You balas budi, maknanya kita mengajar orang-orang yang di bawah. Maka ji hurung yang lelu pindah betul lah ke jauh lain. Ini nak haram. Kebiasaan jarang. Dit.
kecuali jeroh mati gurih. Padahal sebelah lima. Pulau midon tebi inon jauh lain nak tembut tempat lain. Kata pulau kita nyo. Cuman hana ada pegahnya, hana nak tepu lah. Pokoknya baik dah nak. Nah, tetapi yang seharusnya harus berbakti di tempat. Kerja pangkal sering long pegah long dang ubut dan semua long kena yang gure. Long pegah. Nyo mulang aju na go rawai kali long bubut. Yang menang kali long pegah. Artinya dengan nau dengan rayu yang lebih awal, baik dan pihak dia dapat buat lalu mengetat ni. Ya, menang pun ji. Maka ji berbakti. Dia nyan tu nya menyedro ne kana ilmu agama. Nya ilmu dunia tidak keroi. Lagi tak pula padi nalung dia mah keroi. Tapi tak pula nalung padi hai timah. Ya timah. Yang kerja baik ragu-ragu. Baik ragu-ragu pun. Baik li terbayang-bayang kejak tikula. Pulam dengan alasan wate hana jak beut terbit pubruk bak daya. Yang pubruk lam daya nyan baik, yang bahaya, terbit aju. Teman yang baru-baru long pegah baron burinang buragam. Meseron to kena nuklik rui mata nyan wajar biasa. Long ngan ti projek. Lon projek ngan ni. Itu mata ti. Anak mupu kakli li tanyo anak mupu mencap. Tapi kakak dah buka malang ngan. Memang lagi ngan. Ilon long kala ni mi baru nyo nam kaca maca ni mata kan kaca-kaca. Ke kaca bibi kaca ngi mata. Itu biasa mantap. Yang mungkin ya gagam. Yang baik dia pergi baik dia ngejek-ngejek ya. Mungkin ni mi baru iklik bah menang ngedi. Nyak demat baru menteng biasa tunggu tayo. Baik yang ngejek. Yang baru tapi. Anak ni baru bantu iklik menyajut ngepungan klik dah klik doror. Biasa. Sang long kalan menyata periksa darah mandu, menyahana klik yang kan berklik ni. Mata ro nak tinggal no daya ambil. Beru no pada noh no daya. Menyana lah bilik babak bantai berbulut. Mata bacut. Kenang-kenangan. Nyan akan jadi saksi don teror kiran. Bahawa don pernah na daya. Mata ro ni bedoh teror kiran. Kan banyak pegah igop nak dia buat ni. Tadi yang mata ro ni ke gaji yang baru-baru klik. Mandum nak klik. Cuma yang kedua tu apa ada. Titik urut tu runci tapi duit mata. Nyan nak matanya kan beda dengan mata awal. Mata awal, mata sedih. Runci kita nyo sebenarnya gepegada-gada. Udah itu tanya na. Tanya kadui mata tu. Yang gepegada-gada. Pura-pura hana geli, pura-pura hana geli. Dah rumah dah geli kan. Seandai je, dia miss call mungkin nak. Tapi karena urang cik kita dewasa tan. Dia pun sayang ke kita nyo. Ada mejut dia tengok dah klik kicau upur rumah. Gebi bubu je. Gepan. Ada je, waktu kalian mata kita nyo melinang-linang dengan air mata. Kalau bisa dibawa pulang, dibuat pajuh bubu semana pasal layung gayung sudah ini. No. Kan nyo ben kim. Ben kim nyo long megah nyo ben kim nyo tipu ben kim. Awak keleju long megah. Itulah perasaan orang tua kita. Apalagi mak kita nyo tega kita nyo. Kata klik nan. Hang dong pegah bi. Gejok pasal layun gayun, du kuda idi. Mutuak. Dia nyan kagat dengut no pasal lam lagu ni. Ya.
Nyambat perasaan. Ben fikir tu anak sayang ni cik keron. Sayang. Kang ya abah drone kena. Anak ya abah. Tapi drone kena adalah getitip untuk yang menuntut ilmu agama ke masa depan drone. Ya. Tapi long kala ni yang karaya pi mantang klik turun ji. Kaglah le mantang klik. Gelah apa klik ti. Hai long lu penyanyi di habis kah klik. Nyan ia matanya ka beda. Nyan i matanya na pupu ai. Nam kengli. Nyan i mata penyakit. Ya. Ya makanya nyamnya lagi ambek dah bengon, yang kliknya ambek dah bengon. Mamunan tiru klik di. Guna ada miet. Kalau yang nak klik-klik ane miet baru kan, betul baru. Biasa yang nabu. Klik dua-dua ada juga klik. Nyona gagan baru nanti klik. Nah. Broken yang dua-dua yang bawan tuh non klik. Nah. Nah yang nak klik. Nyam yang nak klik berarti hai deng dia. Klik view. Nyam baru-baru kali pernah klik belum? Nak pernah di baca kah? Ah, kaji yang enggak beres. Tuan kanan. Nyam kali di mata. Oh, payah di mata malam. Ya buat yang ni harus naik mata. Jarang je punya tiap buat. Tapi menyejak tikula payah rui mata tu. Jarang yang rui mata. Nya bukan. Jarang ti payah aju nak ingat dekat rui matanya aju. Ilang jaya kula nak rui mata. Senang je. Atih ya buat atih kerja kanai matanya lepas ni kanai debit. Yang kerja makaji. Ya. Punya hanaru mata puru-puru ju coi ia le bacut. Bu. Yang kerja makaji punya nani baru klik baik ngejek-ngejek. Kerana ngejek-ngejek kerana mi Allahnya pi ka klik ya buat pi klik baik ngengkun. Tanahnya si kata hurung mak tanah dayah hurung kati ka agni kai tibi ya mata ju kucuk menan aju. No tanah memang gara-gara tanah. Tanahnya kau urung wirid tapi. Maka itu mereka bakal hanan klik kampung dosa lihat tu kuno kaduru dosa ju bandang gila tanah tu meruh ju dosa ati do kalembur ju mata hanan meni juru. Yang kecil nak bagi yang aja gurung klik ni baru paham nang ti. Paten euy klik biasanya. Nak pegah ju don berje berat lon klik. Ya, ini pengalaman. Tapi muka tua-tua pada klik lama, nalik bata kabi. Kemudian yang baru-barunya mesti nak kurap-kurap be nak wo kampung. Kudi-kudi nyantosa awai kampung ai tibit. Tak kenang-kenang Yasin ai tibit. Cuma be negara ke Kuarame lah. Nyamban. Wallahu a'lam bishawab.